Ga'i ddechrau hwnna eto, dwi'n cofio be o'n i'n dweud. Be o'n i'n neud? Dwi'n cofio be o'n i'n neud. Be o'n i'n neud da? Ceri Rhiannon, a dwi yn weithiwr allweddol i tîm trothwy gofal yn adran gwasanaethau cymdeithasol. Nes i ddechrau drwy fynd i Brifysgol yn Bangor i astudio chwaraeon iechyd ac addysg gorfforol. Ac o fanna wedyn nes i fynd i wneud cwrs tar uwchradd mewn addysg gorfforol. A nes i joio'n hyn yn ofnadwy a ges i brofiadau gwych, nes i fynd ar leoliadau mewn ysgolion gwahanol. Ac yn yn lleoliad ola nes i ddod ar draws hogan yn blwyddyn 11, hogan annwyl ofnadwy, ond wedi mynd drwy gyfnodau anodd iawn yn ei bywyd. Pwynt yna nath wneud i fi sylweddoli, ta dim i ddysgu o'n i eisiau mynd, o'n i eisiau mynd lawr llwybr fwy o ran gwasanaethau cymdeithasol, gweithio efo plant a teuluoedd sydd efo problemau ac angen cefnogaeth lle. Wedyn nath yr hogan yna, heb iddi wybod, newid llwybr bywyd a llwybr gyrfa fi yn syth, a oedd o'n diolch iddi hi mewn ffordd bod fi yma ac yn gwneud y swydd dwi yn ni rwan lle. Wedyn nes i fynd yn swyddog cefnogi teulu yn ardal Maes Gerchan ac yn gweithio efo plant oedd ddim i 4 oed, so oed cyn ysgol, a helpu efo gweithgaredd a chwarae, bywyd teulu, rhywbeth oedd gennyn nhw problemau ariannol, helpu nhw gael cefnogaeth efo pwy gysylltu efo nhw, mynd apwyntiadau, just trio cefnogi nhw fel teulu cyfan mewn ffordd. A wedyn dwi wedi bod ddigon lwcus i gael hyfforddau gwaith cymdeithasol drwy Cyngor Gwynedd, a fyddai'n gychwyn hwnna'n y misoedd nesaf. Wedyn dwi'n edrych ymlaen, mae o'n galluogi fi dal weithio ac y cyflag, ond eto cael gwneud gradd a cyflawni fod yn weithwr cymdeithasol ar ddiwedd y cwrs lle. Mae diwrnod gwaith yn gallu bod yn hollol wahanol o bob diwrnod i'r llall, a dyna beth sy'n braf am y swydd hefyd, ddim un diwrnod yr un peth. Fedri di gyrraedd swyddfa am 9 gloch, agor dy laptop a mae yna rhywbeth wedi digwydd a ti'n gorfod newid dy amserlen diwrnod a beth chdi dy drefnu. A dwi'n licio hwnna achos mae'n rhoi rhyw fath o excitement i'r job hefyd. A mae'n cadw chdi ar dy draed a dydy bob dim ddim yn yr un peth drwy'r adeg, so'n llawer o rwtîn fel y cyfryw. A da ni yn gallu cyfarfod gymaint o wahanol bobl, da ni yn gweithio lot efo'r teuluoedd, a mae hynna'n rili neis. Achos dyna dwi'n meddwl sydd mor bwysig yn tîm ni, da ni'n gallu gwario amser efo'r teuluoedd yma, dod i nabod nhw'n iawn, achos weithiau fel person proffesiynol yma, mynd i fewn, gwario ryw awran nhw, a wedyn ti'n gweld nhw am 3-4 mis a mae pethau newid. So da ni'n lwcus iawn bod ni'n gallu dod i nabod yr teulu cyfan hefyd. Un o'r pethau dwi wir yn licio am y rôl ydy yr boddhad mewn swydd o helpu rywun, gweld gwahaniaeth, a dwi'n meddwl bod hwnna, ti'n cael achosion anodd ofnadwy a mae o ar dy feddwl di drwy nos a penwythnosa, ond wedyn mae gen ti rhai achosion lle ti'n fatha cael rhyw foddhad achos maen nhw wedi llwyddo, maen nhw wedi gwneud y gwaith calad a maen nhw wedi dod allan yr ochr arall. A dwi'n meddwl mae hwnna wedyn yn dreifio chdi i wneud efo bob teulu hefyd a gweld y gorau yn bobl a cael bod yn rhan o siwrna newid bywyd i'r rhai pobl. Achos wedyn pan ti'n dod i ddiwedd y myraeth efo teulu a maen nhw'n edrych yn ôl a mae rhai yn mynd, oh my gosh, dwi'n coelio ta fel oedd pethau. A pan ti'n sbio nôl, da ni'n gorfod edrych yn ôl a adlewyrchu ar y gwaith da ni wedi bod drwyddo fo, sut maen nhw'n teimlo yn dod i ddiwedd yr ymyrraeth. A mae'r rhain yn nhw methu coelio a ddim yn meddwl, o ia na, dwi'n mynd i newid dim, ond wedyn pam da ni'n mynd drwy'r gwaith adlewyrchu a gweld nhw yn cael, mae o jyst nhw dros nhw fatha, oh my gosh, ia, ta beth, dwi wedi gwneud y dda, dwi wedi symud ymlaen a dwi wedi gwneud hyn, a mae bywyd teulu yn well.